Nyu mesti tu tiga besai mimiat. Pama ga mebai. Ketawa dia lagi bai. Okey, dah jangan lama. Buah. Motor jahit. Mayuh na barang kedua dibai nama terbaik sudah penuh jut. Ai. Nya nang baik tadi. Naiklah perahu. Mana perahu kau? Hmm? Garam? Enggak. Garam ini main. Nama ada sama? Ini. Budak oot sia. Ot ot roti ot. Itu mat pinya itu malam. Bisa. Dia berdaun dia lagi. Baik ke lawan. Dia ada ada minyak aku kayaknya. Dia aku tu udah dito. Ngayon di laba beli dito. Ah. Nah, nemu. Gawa sini. Oh, nanti dito kita duduk tu ya. Bau minyak. Ya, tu mana aku mantar ida aja. Ni belanja. Dia kena minyak. Oh ya kaku ke baik kan. Ni ke tali itu putus ada satu. Bener tali amat dia dah. Tanca tanca. Itu malah ya. Gambo, gambo. Lo, kita itu berada di ujung dia kan. Mama, nyak urak kiat mua ya di belakang. Untuk nak persiapannya. Berjalan yang tadi dah. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Satu dua belas. Aku nak baik, lepas selalu berkali aku keluar. Engkau na tamo niya. Oh, wala naman. Kabila itu apa? Oh. Iya. Ngumit ko manira sa nila. Wala tamo ako ate dia datang dia. Ya, selalu ngena. Ini ko na Eh, siapa kemarin ulai pelama detik ngena eh mabuk kita. Dia nanya aku. Nana megel muni angat pindang. Saya hantar saja ini. Lalu kia Ulu nak minyak dia lagi datang. Ndak di mana yang dia tinggal jauh. Rusak lagi. Ya iya tu jalai iya. Nya nya lurus je kitu. Nya tau tadi. Bisi lubang dia ni. Ya ya buka pantat. Eh. Kai. Seliu. Seliu. Ah. Akai, akai. Kena duri. Nya udah ngai pending aku nya bemua mata dia nyelok. Kai. Dua kali. Bemua mata dia. Kai. Tidak terlihat. Dulu deh, dulu deh, dulu kena nelayan dalam parah. Ayo terjun baru kita duduk. Tu ada bilik. Ya, ya. Dapatkan baru hari baru. Aku kerja di konsen. Oh, tidak dulu. Di sana tu ada lagi. Lucak. Kemarin Oh, kau boleh dia langkau dia boleh. Ma, tolong. Dah kenyang kan nanti jangan. Tu muyanya ni ba pagi tu pak. Mak ni buka dulu, buka dulu. Tan bagaimana? Ya, Kita mana perahu tadi. Kami tak mana perahu nak kita ni berlayar di kaku. Kami tu betul berluar sama motor. Itu dah kita mesti dari pun ada. Oh, ni lucek di bawah. Sampai datang di palak dia. Ah. Oh, nak ada ya. Tuan ada. Mana dengan tuan agak tak lama ayo. Tiba ngirut ke buah. Gelap dia na, kerja lagi ngembau dah temu buka. Oh, nyamuk. Kapang main ada nyamuk tadi malam kundang. Weh, siapa paling balat umek beketar? Renang lah. Kena kaki. Nama surat-surat lah. Kita jalan kat muda ngedelok. Okay. Boleh kan? Belum lah. Dua ekor, tiga, empat, lima. Tu bulu. Baik. Anang ngangkat pukat tau, nadai tating. Nya pukat orang suba dia mu bulih baung besai. Bepukat. Pukat jai. Ni sibuk. Igat. Tanam dia din din dia din din. Pukat apa? Ngong mai tape tu. Anang ngangkat pukat, jangan tating. Bina ngemegai ja. Orang ke niba lo ba te rumput-rumput-rumput kenya ba te rebak yang tidak niba tengek nadai gila. Utai ke rebak ba bukan ni sikit bukat ni. Kan anak lu ngentu dia kelimat ngangkat. Anak ngangkat bukat gat, nadai tating. Ngemumus bukat. Utai dia nyai dia lagi. Ini yang kebesainya. Nyai. Aku sebenarnya. Hello guys, sek. Ini nama apa lagi nanti kira di bayar. Tapi yang batu sebelah. Mel, kayu kena tanya. Nyelam baru sudah ketiga. Di rumah ada besi maka itu ketuk tadi. Seduai dek nadai dia seduai dek.